After the visit to Ghost Town, we are at this place. यहाँ पर एक बहुत पुराना रेलवे स्टेशन होता था. Ruins are over here, and these are supposed to be tracks, old tracks. अभी भी मैं अगर इसमें हाथ लगाऊँ यहाँ पर बात करिए, old tracks हैं. देखिए पूरा जंग लग चुका है इधर पर. ये old tracks हैं. It's all destroyed during tsunami. और वहाँ कुछ यार्ड्स वगैरह लगते हैं मुझे. और यहाँ पर लिखा हुआ है Ram Bridge floating stone, which should be somewhere around. Just have a look. It's only now some sort of a archaeological part left out here from this very old railway station. अंग्रेजों ने ये जगह सिर्फ इसीलिए बनाई थी कि यहाँ से अच्छा अच्छा सामान बाहर लेके जा सकें. अब इस हाल में है ये जगह.